Buddhor mote honna gora hitte proyojon? Jara e bishoye dharona nei, dharona nei jader, tara ini upolobdhi guri no paron nai, obohela goron. Dhormo hitte suno pore, hono manje je pottan suk no pai, pottan ul ole no lungegoi, soda ekkanot thakke makke ja jai. Aro ekkan somossa oi. Pottan suk pele, guide pele, se dore jeinei je lungi paregoi. Tale aro dhormo. Ar ei Buddho ebong dhormo, songho, sotgurugon. Sotguru sot poramorso dinei di, jokke manuchun se sikke susikkito obak, susringkhol jibon japon guribe, tara mane iya, dakke makke no janar, tara soja pode jeinei joto sthane nirapod obosthan lab gorondoi. Notubo bhul pode gele, bhul thiganat purile bipodgrosto on dega jai. Te se sikkha dibatte je proyojon, se sikkha Tripitok bani, sil, somadhi, progga ba sutro, binoy sutro, abhidhormo. Iben olode mane guide pottan, ei tinen judi byakka gora oide oi, ei tinene pottan degede. Honna degede, binoy boi dege dibo, sutro boi dege dibo, tar pore abhidhormo dege dibo. Te binoy bo, te hi obo? Binoy bo hoide hi? Tui hi palon guribi? Hiyedi duskormo no guri, mohodi durbap kormo gocche. Duskormo durbap kormo golle hoide binoy. Mane ito obinoy goron. Mohodi bojong hoda hon, bojong ar hiyedi goron. Sedo obinoy. Obinoy ole hi? Pottan areye. Hundi binoy obe, hiya kormo di, basonik kormo di binoy obo. Ete pottan sotto ajol, pottan dorojan siyan. Hono mane jodi bohut mukto obar sai, jodi binoy no thai, kayik songjom, bakko songjom no thai, tar aro bagi ibe jangor hono pot nei. Jokke dega jabo de tui binoy palon goror, sutro palon goror, iya, tahole ebar binoy jokke kay bakko songjom hoda sikkha de, sutro songjom, sutro mono songjom hoda sikkha de. Ta kay bakko jokke songjoto obo, tar pore mental restraint je dorkar, notubo oshanti bhog gora pore. Te mental restraint jokhon tui palon guribi, te chittobo songjom thebo. Chittobo songjom thele thakke makke no gele, tare olode hoide hi meditation sikkha. Chitto songjom sikkha hoide sutro. Sutro ani se ani desona gore, sutro desona gore de, mon chittobo domon guribar hodagan. Binoybo hoide kay bakko domono hodagan. Abhidhormo hoide gyano hodagan. Gyan labo hodagan. Ei Tripitok. Tui jokke kay bakko songjomi obe, chitto songjomi obe, jokke tui gyan pebe, gyani obe, tahole tor dukkan nei ar. Tore duk ei no paribo. Dhori ekko mane prani hotte gore. Tar karonan hi? Tar karonan olode ogyan age sitte. Ogyan age hine te se emon guri pai. Tar pore suri, segareyo muloto ogyan. Ogyanor sathe lobh somporkito. Prani hotte gorede hi? Ogyanor sathe hingsa somporkito. Diyen karone prani hotte oi. Tar pore je suri chamari, due to avarice ba lobho ar ignorant ba hi hoide ogyanota. Diyen thebo. Tar pore ditiyo silor moddhe por palle bebisari hormo oide lobho aro ogyanota. Chitto Sittun se ham sompadito oi. Tar pore mije hoda je hon manje, te siyan oide huttun, tahole siyan oide ogyan lobottun oi, ogyan ar hingsettun oi. Ei dijonor somabese oi. Tar pore dhori nesa pan gorana, lobo moho dhyanottuno nesa panan oi. Ase manje mod han, drugs ugure enjoy goron, muloto ogyan ar lobo. Ogyan lobo no thele te nesa guri no pare. Tar pore mije hoda, tar hi hoide hingsa ar lobo no thele, ogyan no thele, honodin mije hoda hoi no pare. To obosso ogyanan thebo, lobo hingsa thebo. Lobo hingsa loi manje mije hoda hon. Lobo hingsa loi manje iye suri samariyo goron. Iya suri no gore, iye hingsa suri no gore. Te hingse gore do hutta. Te lobe hintu suri gore. Te hingse mije hoda hoi, lobe mije hoda hoi. Esan jodi hamani hintu mule thebode ignorant, ogoda thebo mule. Esan jodi se hamani oi. Tar pore hutta hoide hingse, sol lob no thai. Hingse ane ogyanan. Dijone milinei hotta goron. Prani bod goron, sigon dangor jabotiyo prani. Sedokke guri, tahole obokormo sompadon guri hi oi? Sei paber saja bhog guribatte norok, tirjok, pret, osu kule jan. Se saollo so, purobor so, posu pagigun so. Bujje ki? Oi ogyan, tar pore aro hi? Hingsa. Prani majje, hotta gojje. Te se karone posu one te siyan bhog gora ecche. Haba hebo. Domestic animal ole haba hebo. Wild judi bag beast ole eke opore pranittun maramari guri jibon harebo. Uringo jemon bakke har, te iya moj pele, uring pele mari jekke bakke hai, se bakke hi singo singo boi, mojo singot aga jore loba sala jai do, tar mrittu oi. Iyen olode mojjo jon jan bajebar lai, tar ugure sabe pore togon se singo medra oi jandoi. Uri aje guri goron, sing marinei beda beda goron. Tahole sot moddhe hi, iya, oi singobo bakko te obor prani mari hatte tar hi agede ogyan doro oye tar, tar pore oi hingse, hingse poredi jon maribo, te lokkane ha suru guribo, te hingse ar nei ar. Te lokkan sore darai, hingse ande ar, ogyan, iya, lokkan, iya, hingse an sore darai, lokkan de ogyan an thebo, te bhog guribo je. Tani mari mari hebo. Marade hingse an thebo, maribo lokkan ebo. Tara ekjore ham no goron, lobe hingse ekjore ham no goron, pala bodole pala bodole goron. Hintu ogyan hintu lobo sumari o thai, hingse sumari o thai. Jar phole ogyan no ole tai ar sombhob noi, appotte sombhob noi. Ogyan lage, ogyan ang mane iya ang muli. Ogyan. Sini hotte se paba hamani gore. Te sette amade Buddho hoyede, tumi bhabibede, tale hi tinta jinis lokko rageba. Tomare sep gotto gele. Gyanan lagibo, olobo ham guribe, ohingsa ham guribe. Gyan, olob, ohingsa. Ba moitri, moitri. Moitri, doya, bujai. Tar pore hi? Te lob simito guribo, lobban homebo. Ogyanan homebo, lobban homebo, hingsan homebo. tale tor pabor hono haron nei ar. Tale ete haron nei. Tui totto jakke hingse nei, tui toye guribe tara mari no paribe. Prano utto guri patte noi. Totto je gyanan thebo, tar je mara hor, bore marile mui hi mone gori? Gyanan hotte. Tare marile se phol lobor bhog gora puribo. Jar phole gyanan hotte siyan. Te tui se hotte guri no paribe. Tor bibege bada guribo. Te ar suri chamari, poro sompottir lobh. Lobhpan jokhon simito oi, gyanan jokhon thai te hobode, ar tar sompotti mui te bare bare hem. Bai bon se anim bala edikke guri. Oi lobhpan jakke tar simito oye, komi jar. Te lobhpan jokhon se gocche, hono sombhob te no lobo. Suri guri no lobo, lagile magi lobo. Te odhormo guri no lobo, te onnai guri no lobo. Te oi gyan age hijebe te hotte, te dole dale duk kam guri ba sagori bebsa guri hameye, ete ta jinis sur guri hen. Hintu ekkan iye nei, onnai siyan, to ekkan dol hono hissu oi no pare. Te sitte oi gyanan ar ta oloppane te haro doro sur no guribo, bare bare mije te no hobo te. Te sikke te haro drobbo te lub no gore, tahole tar pap gora sombhob noi. Tar pore aro hi? Kamachar, pabachar, mane bebisari ba por parle bujai. Siyan lobhpan jon no thebo, lobh jon tui homebe, lobhor poribotte tui hi guribe? Osubho bhabona guribe, osubho bhabona. Lobhore tui na, tare tui domon guribe, tare anti hatiyar age. Lobhor anti hatiyar olode, dhori manje je lobh gore hitte. Ekkebare lobh gorede mane tattun hire, iyene, mane bhul guri bujon, bhul guri sinde goron nei, pabedi jan. Jokke te degode, sottikare mui degongor, sottikare gurinei degongor. Sommok dristi loi degongor mui, just guri degongor. Tale sekke hi obo? Ei degogan osubho guri debo te. Ei hiyan olode subho jinis noi, te opobitro, degogan opobitro. Hintu abar nijeyo pobitro. Degogan opobitro oine manjore iye gore, guide gore, misguide gore. Ta opobitro degogan jari sob somoi gadi, mane gadi pai. Hi hoide, mane clean ham gurinei guri tare sabai guri rakhte sai. Tar pore sabai no oi, poriskar no oi, clean no oi bodigan. Ecche modi, sep, mak, sob somoi jar. Iye lom guri diye gam jar. Payana possap jar. Modi, mak sigon, nagedi sigon, hanedi hano mol, sogedi sogo mol, nitto baire jar, no bandar age, no bandar age. Osuji, osuji podatto, mane je nigili jar, sejone se suji no, nije rog poro. Hintu siyane just ba, siyane sotik reality. Eta bidire hi age, gumot sara hi age? Ar gora hallai subo siyan. Haron la ar gora, aro mogoj, snayu, aduri sak, mol, mutro, rokto, mangso, iye, tel, sorbi, ojobo, pitto, selesma, pancreas, hi hoide, kidney, se bidire roi jeyegoi, blood roye, pus roye, gam roye, tar pore tel roye, tel, met, tar pore set, aro sigon bak, ba letto, mutro, mol mutro roye. Ei jinissan ekkano subo noi. Se botti seno subo jinis, tor sulani ho, hechani ho, hi body, iya, body hair ho, head hair mane sul ho. Te sini bekkan osuji podatto. Ekkano suji noi. Hitte mane lobh jonmai, tar mane tor age ogyanota, age lobh, tar mane oi iye nei, bhabona nei, sotik dristi nei, mane sommok dristi ar nei. Sommok dristi na hotte, Se poja degonne bolte lok gurinei mor pap gorana, mor hi faida? Jibonot mor hi lok, mor hi lab? Lab to dega dega no jai. Ei ette Buddho hoyede, osubo morono moitri, ei siritroi, osubo moron moitri, ei siritroi, sojotone babo sada hobe dukko hoi. Sojotone babo sada hobe dukko hoi. Sadhu, sadhu, sadhu. Mane olode hi, hoide tumi osubo bhabona goro, tomar de, tumi hi an suji mon no guribe ar. Just tumi debade 32 jon osubo podatto. Ekkan ekkan dujon bajoni guribe hissu nai. Sudu gin guribe. Osubo, moron, moron sriti. Halo, hojja, dondo, rag, hoda hoba tomar sekke honodin ekkan iye no obo. Ubujugi no obo. Teyo bujalo hojja siyo muribo, muiyo murim. Goru sagol habi hangor. Tare je mui marongor, to mui do murim, tare ette mui habongor. More jodi hissu na habile marile, bundu marile, mui te dam. Poran bajebatte dam gora mui. Tare je mui habongor, dui dara bani bani. Te hi no dorar. Haje se no onnai. Te jette, je hono muhutte muiyo muri parong, aro harone mui te marim. Sen do mor pap obo. Murine muri se pap obo guribe mui sujon man aren. Hono din te potte no uribo. Te je gyan di sinta guribo, te sommok dristi loi sinta gurinei te osujo dehogan dorson guribo. Siyen olode Buddho hotte omrito. Ei, omrito hoide hare hoi? Buddho hoide omrito ja pan gorle, sebon gorle more na. Hi egan osubo bhabana. Sen just hoda sen. Ei se ja judi muri gele hitte marit karan, hitte aguno puri pelonde. Osuji de. Osubo osuji bidai, tage no pare durgondo. Se gajja sotto promanito oi. Jeda thagode manje sugo suji mone gurinei nana boi ador basona gurileyo. Nijor ekka, nijo korok ekei hoda, sob kintu ekka osujigan promanito oi juri oi. Te hintu osujigan se agedi manje ekkana proman gotte murubo manuj sombhob noi. Jokke puro guri, mane dead oi jebogoi, dai oi jebogoi jokke, sekke tar hi hoide, hi oi, sekke tar hi oi, oi osujigan jokke nagedi puj baire or, mujje roktakto oye, poja poja oye, durgondo baire or, sekke bekkuno gine bak. Nije deba nijeyo puji gele ginen, ar manje hoda hi. E sekke sottoan ilede siyan. Te sottoan jogon jana jebo, ekke te buriyan gina gora jai. Manje edi siyan luk guri arai. Istri guri pabedi jan. Tar mane no bujon, oi, mane bul degon, bul dristi degon, mittha dristi loi san. Te luk goron. Gumottan manje luk goron naki, budi agede gumot agede hi anor. Iben nitto nobodore baire aro sugo susi. Ei hitte, iya, durgondo osujore nobodar diya, suni thage sunare degile babiya. Durgondo osuj matro mol mutro loi bora hi agan, siyan babile, babi sele do bek tejjo, acceptable na, bek olode hi rejectable ekkan. Sedokke mone oi. Te ekkene se dristi bole tui sa hotte. Buddho hotte omrito pebe tui. Tui jodi siyenore lub goroj, jen lub guribar bisoy noi, osubo podatto lub asole duk pebe. Duk sristi guribe. Ekkere muhomai oinei abar ode jebe. Ei osubo morono. Aro moitri. Moitri hi? Orthat mane, hutteri bad dile tui moitri, hono jibore tui tor sarin, piron, julum, onane gum hotta guri no paribi. To jokke moitri sitto thebo, honodin tor hotta pap no obo, tor sarin, julum, piron, senne pap obar tor hono karon nei. Hudu tor pap obo ar. Ei jette mane moitri bhabona gorana, ei chorcha, iyen ole Buddho dhormo sikkha, ei chorcha gorana. Eke beng, sap, sagol, huro, poju, pagi, manuj, huro hotta guribe ar tui. Bek sugi otto tui sekke. ত্রিভুবন মাঝে সুখ তুমি প্রয়োজন, সকলে হোক সুখী আর সত্ত্বগণ। লোক সুখ না লভিয়া হোক সুখিত, সকলে সন্তোষ ভাবে থাকুক নিয়ত। ও সকলে সন্তোষ ভাবে থাকুক নিয়ত। Sadhu, sadhu, sadhu. Tahole hi bhaber te? Tribhubot ja prani agon, sotru mitro, bekku suge thadok. Ei, সকলে হোক সুখী আর সত্ত্বগণ, রোগ শোক না লভিয়া হোক সুখিত, tara roge no dhorok. Ebong hi hoide, monot dugo no padok, rog sog no peinei suge thadok. সকলে সন্তোষ ভাবে থাকুক নিয়ত। Manje do monot bejar duge, opuron guri ba dukkani hoi than, সন্তোষ guri thadok. সকলে সন্তোষ ভাবে থাকুক নিয়ত। Hakkon noi, নিয়ত nitto. Tara suge thadok. All time ekkore tara suge suge thadok. Kamona. ধরা ধামে জন্ম যারা করে যে গ্রহণ। Te dhora dham, bode goda biswo brahmando. Te hi hoide? Ei dhora dhamot je pranigun agon, te sei somosto pranigune jeno nirapode than. Ei je moitri kamona. Te joto prani biswo maje kore bichoron, je pranigun adi beran movement goron, joto prani biswo maje kore bichoron, sorbo prani hok suge ei ami sai, mui sang bek prani suge thadok. Sorbo prani hok suge ei ami sai, nahi boje dukko jeno kobu karo thai, dukko jeno haro dun nolu. Hok suge ei ami sai, nahi boje dukko jeno kobu karo thai. Haro thai mane jagat, haro jagat jeno dukko no jai. Iyen tar mane kammo. Surokkito ebe ami lobiya ji poritran, surokkito ebe ami lobiya ji poritran. Paper oto pranigon jao sari e sthan. Krodher oto pranigon jao sari e sthan. Ar hi? Mitte dittir oto pranigon jao sari e sthan. Oproman Bhogoban loilam nam tar. Sotto Buddheswari ami bhoi kiba ase ar. Sotto Buddheswari amra bhoi kiba ase ar. Sotto Buddheswari tomra bhoi kiba thakbe ar. Sotto Buddheswari tomra bhoi kiba thakbe ar. Sadhu, sadhu, sadhu. Sotto Buddho. Sat Buddhore soron gora otte te. Te hono tomare hingse goriye, mitte ditti mane tohar to ugure thei no paribe, tole thei no paribe ar. Jara sini bhabibe, ei moitri force-an baribo. Tahole ekka pap hundi thebo, te hoi no pare. Dejade bajjo obo. Ei hitte, igun sob mane Buddho dhormo hoda. Te ei hi hoide mor hoda olode se hodani, je hodani hobar proyojon age. Hintu manje hodattun no bujileo, mor dhormo desona mule olode sottigan janana. Siyan janile tar gyan obo. Te pabedi jei no paribo. Jemon manje Buddhore birodhi goron, Buddhore monottun puri pelan doi. Buddhotto gyan, Buddhotto gyan. Se gyanan totto jokhon somare thebo, to harap hissu guribatte noi. Gyane te harap pan na, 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 na hobo. Te mane gore, sob somoi. Tui jodi Buddhor follower oi, te Buddhor jodi follow gorocche oi, to ogyani oi no paribi. Sob somoi gyan di mane sare bar tui gyani oi tha paribi. Tale tor bibod hodai, tor pap hudu age ar. Tai je gyani soron gore, te gyani obo. Murugo jodi soron gore, follow gore, murugo obe. Dhoni follow gorle dhoni obe. Tai gorib follow gorle gorib pale mane mod hor, pan hor, ai buji dei no guri. Hodo bodol sompotti nosto goror. Ar kiribon, huli. E huli ole hoito gorib pai. Mone tor billion tenga tok, tobu tui mane gorib. Karon tor monan santi nei, aro sai, aro sai. Gorib tui. Hintu enap mone gora puribo. Ja income paro guri. Sen jothesto moi income je ja pangor, sen huji jon hobe tui dhoni. Dan golle se dhoni lokkon hi? Dan gore dhoni lokkon. Tar pore, iya, ja pai ta tusto thebo, ja pai ta loi tusto thebo, dhoni lokkon. Tar pore oporor sahajjo sohojogita gore, dhoni lokkon, te honodin nei no obo. Gorib oleyo ja share guri pare, sittun hissu share guribo. Te iye nei no obo. Te monan obo dangor. Te se anondo pebo. Tar pore hissu dinei te anondo pai, huji, huji oi. Te ei senne guri te mono suge thei pare. Te gorib, gorib hoide hare age, dan di no pare, te gorib. Monan hino, tar pore tole thik thik noi, aro sai, aro sai gore, sibe gorib. Million trillion tenga par, to aro sai, tar dukko no purebo. Ar keyo jone marile ma duk pai, di pele era dai hojai pare mone gore. Tar santi nei. Dile mane de oprosonno. Ar no dileyo oprosonno oi. No dile hoda, no do dile more muro bodnam gorile parapang. Ar dile hoda, hobor gora marile di pelo. Ei hoito. Ei, nijo sare di manuj, data dibe lok, jate guri pare, te huji obode. Bole mui dibe hoda je ubar oye, ta huji oye. Muiyo huji olung. Tare ubar guri pari, pari. Data je ekkan gun. Kribonor gun te huji oi no pare. Loi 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 thobo. Te siyen ekkan duk, manje degon bilinei. Ar dibele ekka ene ekko jai bela duk pebo. Ar no dileyo, hi jone maile no dileyo monot duk pebo. Ar more ole bodnam gorile ye, noi do. Ei te, chai bele kinchit, maguro tare bonjit. Tiri dena dorkar. Lokki, lokki guri pujo guri, phol phul loi pujo gora, se dile bodu. Lokki hoi goi. Siyen lokki parapang. Na, siyen lokki oi no pare. Lokki mon no hor, siyen lokki. Iye mane hi hoide, iye nesa drobbo to durot agoj. Joda bo no helor, siyen lokki. Hammo, siyen ede lokki. Ai buji bej goror, siyen ede lokki. Dan goror, siyen ede lokki. Harore ubar goror, siyen ede lokki. Bujoj? Accha, hi hoide? Photo pujor, Lokki Buddho name pujor. Indi ekko kuli, indi hudu alsi, bohor, dan dile oprosonno chitto, dan di no paroj. Age ekko nei hoj, pijeda hoj, bek olokki jeni. Aje lokki subject ar olokki subject bekka. Ar olode hi, mane iya, manje je ham, nana babotte ham goron duri. Hi ham goron? Duri, gunar pore lab oi ham age. Te lab oide ham, gunar pore de ham. Tahole hi? Sil pale no paror, to gunar puribo. Mot kho, gunar pore to pore. Jollo, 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 jollo. Gunar pore. Pani utte parar, gunar pore, tar sil no parar, to gunar pore. Tar pore aro hi? Alsi tor gunar pore. Dhormo no bujoj gunar pore. Hutteri goror gunar pore. Ohongkar goror gunar pore. Issa goror gunar pore. Machchorjo porayon gunar pore. Poro sirikka dhorota, poro bale de no paro. Machchorjo kribonota gunar pore. Ye gunar pelle loss. Mane jonmo no are gunar pore. Sini bad dile labhjonok. Labhjonok hi? Sil palo labhjonok. Dan goror labhjonok. Tar doye goror labhjonok, moitri goror labhjonok, bhabona goror labhjonok, man obiman, krodh, poro sirikka dhorota tor nei, te bhabona goror, te sini olode labhjonok. Tar pore harore sahajjo sohojogita goror sini labhjonok. Tar pore iya onusiri goror labhjonok. Tar pore duschinta bad dinei agoj labhjonok. Sahoj dinei ham goror, dol dol ham, sahoj guri goror labhjonok oi. Ei je labhjonok hamani gorana ujit. Sejitte, labhjonok hamani gorile olabhjonok hamani bad puri jai. Sejitte manje olabhjonok hamani goron, harore toge dhoni obar san, ini gunar puri jai. Thok baje dhoni obar san, gunar puri jai. Alsi obak, ormunyo obak, krodi obak, krodi ole gunar puribo. Ragi, krodi, tar pore hingsu, bek gunar jeni. Ei jitte gunar no pele ba lab guribe. Ei tumi nije prottek jibonot suge theba, prottek jibonot Ar moronor poreo tomar sukkan tomar no saribo, nitto songi obo. Ebar company-o no obo ekka tomar suk somriddhi. Jon bui jollo, ar tole amiyo jebong hobo. Somriddhi obode mui ar tole jebong. Ar jokke mane iya pabedi, pabedi gele, tahole suk somriddhi obode tole no paribo ar. Amar tole jebar hono condition nei, ba tole song no puribo, tole. Bas, hali ja obo, hissu nai. Ekkore bujiyo nai. Ei je ekkan somossa. Ei je te, ei je bortomane je idu hi hoide Buddho bani duri, judi judi no banan dai, ei sodesi, bijedi, sodati, bijati, hi Chakma, hi Porasi, hi ba London aro onno ok, hi American ok, Chinese ok, hottani ede ekkan. Tui judi Panchashil longhon ham gorocche, tor ujo gunar guribo. Jemon tui judi hotta goros, tale tui jibon sule sule no obe. Hondu ne katte oi jabo goi. Prani hoide mara to hotto doi. Oi ogale muri je. Hoito ba indi accident obo, amuk somuk re, motor sotru, adot motor, iya, poju pagi, onisto, mane adot purinei, bas jibon adebo. Ogale tara betto, betto debo, sompotti puripunno guri no ebar. Se pabor pura guri. Se songe songe hoda. Ajo tara suge nidra nei, suge, suge sopno nei. Bhodro jana debo. Ekkere hi obo? Mane jonopriyota, kukirti, ba nana durorokko bedi, harami pur jonmo jonmantore te akramai obo tare. Mane grina gora gore te obotte somossa thebo. Je jemon harami urile ta loge no, manje song no goran, doran no than. Ekbar Bonobhante ekko, to bole mile ekko, orani biaram, degine labo no biar, sekke huji otte dote. Tale udu diye, ode ole bhante mole manujo, ode somaji ono pa, mo gure no ejon. Ar hiya, ode bole, sibe hoide motto harami biaram age. Te Bonobhante hor, ar bebisari gocchot, por pagelle guri, por pagelle ham gocchot, odit jonmot. Se pabor bhog gorotte ai. Te se pabor phole sini bhog gora pore. Ode hane rute. Ei dikke ai. Por pagelle ole hi pap? Hi pap hobor no pang. Por pap guribo. Tale ekko bijoda oi. Te hitte edo biyatto, biyatto mane aja gurile bekkani biyatto jai. Hono sobor noi je iyan sinno bon gorong, iyan gorong, manje manje bot hono jai. Hitte edo, edo biyatto jai. Sini mije hoda pabo bol. Manjore aja di niraj gojjoj, iyan je muk sumuk mije hoda hoine thogeyoj. Ei se pol pokora guri. Hana niraj, niraj, niraj. Tar pore, iyen do mane guno hotta ini, moddho matra, iya, odhi matra, moddho matra, nimno matra hoda bujot. Nimno matra hoda hotte ai. Hintu moddho matra, odhi matra ole goi norogot ja puribo. Pret, osur, tanob, jonmo, manuj no obo. Tar pore aro hi, je manuccho dore iya, iya obo, nesa guribo. Nesa hebo. Onek somoy mile moddhe do nesa amare anondo subject mone goron. Na, sen hintu nijore kolushito gorana bujai. Te nesa, nesa mane hi oi? Siyen olode mane promotto ongo. Opromad gyan theke te durot thebo, tar pade gyan ei no paribo. Nesa hele te gyan to na, na, no obo, te osprishyo mone gore te. Te siyan mane hi oi? To bodhitto no lage nesa, hitte tui duor. Tore tui kolushito goror, bakko osongjom, nesa durgondo goror, tore tui opobitro goror. Se harone jonmo jonmantore tui hi obe? Gyan theke bonchito thebe. Gyan thede noi. Tar mane hi jonmo? Norogo hoda bad dilung. Odhi matra, moddho matra hoda bad dilung. Nimno matra ole hi? Manob kule ole hi obo? Bandor pagol, pek pagol, diyo pagol, puri pagol, madat brain nei, hega boga, hono hotta no jane, bul bedoma jonmo. Ei sini bek nesa, nesa pap. Soron shokti nei, gyan buddhi nei. Tahole sini har gom lage? Te nejaban no, o, sot iyan, sore de hotte ami se rai. Na, hode ta dhormo gyan no hebak. Dhormo gyan theke bonchito thebak. Te, sitte Buddho hoide, "Appamadena silaṃ sampadetha." Appamadena, songjom guri sil palo. Promod olode osongjom, promod to. Nesa guri pagalami gotton. Tar pore guno ar guri jar. Seni golle, Ponchosil longhon golle, opurno jibon. Ar ekka doge dage gom, sastoyo gom, hintu sagol. Bohut ekko mui jemon iya, bo sidegan hub mane iya, ta iya, bor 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 sagori goron, ami suri. Bor bor sagori tenga obab nei, puro crorepoti. Ei, hi hoide, tenga poije obab nei. Ghor bari dol, rajpat, rajprasad. Hintu pobo olode okta doro boro bekkani gom, hintu out brain, brain out. Hissu no buje, obo rakko logot hoi de pore, tara habana iye gore na, ekkore hissu pukko jibo no sini, pagol. Hodo duk, Singapore, tar pore hi hoide, iya, nana babotte Bharat, iya, Thailand, bohut guri diyon, noi aro gore. Hintu bek neja pagol, pokke pagol. Ei hitte, ei nije goron, nijore je bipodgrosto goron, nijore hino goron, siyen no bujon, ogyan manuj. Tara monot huji anondo. Na, se anondo noi, sabacca, tasa, taso, viharati, onoboddo orthat dusin, pabohin suk. Mane sekke tumi meditation somporko rago. Aram guri belle, somoi pele, somoi moto. Mane iyot sujog pele bhabona guri thak. To pobitro anondo jiyan ekkan. Se mayo di no pare, babeyo di no pare, bondiyo di no pare, se anondogani. Nije nije sristi guri parettoi. Te se anondogan sobcheye proyojon. Tale tui sugeyo thebe, pabo nai. Tar hi hoide mukti sukti laber jonno somossya nai. Se ekka suru guri line mane se ekka soja pode jebo. Ja, ei sekke gurinei. Te hi hoide jibonan te sartok guri pare. Manob jibon do hi ar nijore hubur banar, hi bhut banar, hi pret banar, hi usur banar, moronor pore ikke manuj ai. Mode bange ho, jonmo ole goi pedo logot. Usur logot jonmo ole goi. Norok pole hoite hi lab olo? Manob jonmoan. Te othocho iyot toro gyan buddhi age, hoito iye guri age. Mane hiju bujor. Hintu se phol bhogibatte jeinei je hissu gyan nei. Poju pagir jonmottun hi gyan, bhutottun bole gyan, danobottun bole gyan. Ei singiri tor bhoggo gora pore. Ei hitte pap theke durot thana, dhormo hoda sunona, hai hi sunibe? Age do ekkan sunonga dole, iya, iyan sunong. Manje do Batteli gan, Hindi gan, Bhojpuri gan, Holigiti gan sunon. Hindi gan, Bangla gan sunon, English gan sunon. Na, seni noi. Sunibe de hi? Binoy hoda suno, sutro hoda suno, Abhidhormo hoda suno. Tahole tomar gyan obo. Sekke tomar do pap, tomar sekke touch guri no paribo. Ei jen olode hi? Mane, hon sunibe? Jiyan sunibe, siyan tomar lab hototuku obo, siyan sa puribo. Chitto jodi utkitto bikkitto oi suni sanai, siyan olode pap. Chitto jodi jekke songjom oi thebo, romito oi thebo, te pobitro bhabe romito obo, siyan ma chitto olode sukjonok. Ei hitte, hi hoide, Abhidhormo hoda suno, jemon binoy hoda, sutro hoda, Abhidhormo hoda, ei ai. Samma sambuddhaṃ bhatthohaṃ saddhammaguṇuttamaṃ. Abhivādeyyābhāsitaṃ abhidhammatthasaṅgahaṃ. Tattha buddhābhidhammattha catuttha brahmatthato. Cittaṃ cetasikārūpaṃ nibbānamiti sabbadā. Sadhu, sadhu, sadhu. Chitto cetosik nibbana hoda Buddho desona hocche, sini hoda gyanor satte, sudu gyan ar gyan, gyan ar gyan. Hintu ogyanot thele, ei ponchoskondhot thele, hosto, duk, chinte, chetona bekkan sadharon. Hintu ponchoskondho tyag guribo jogon Abhidhormo olode thebe do. Te ei chitto, cetosik rup olode, mane ei, mane ponchoskondho somporkito. Te ponchoskondho somporkito hi? Chitto, choitosik, rup. Sari mohabhuto rup. Hintu nirban hintu te se iya ponchoskondho somporkito noi. Ponchoskondho somporkito noi, nirban te gyan somporkito. Ei je gyanan bekka olode Abhidharma. Ei je Abhidharma hi? Samma Sambuddha mattola saja dhamma ganottamang. Mane je Samma Sambuddha mattola, tar mane hoide Sommok Sambuddho te hono hissu loi tulona oi no pare. Samma Sambuddha mattola saja dhamma ganottamang. Je somosto dhormo tar byakka, byakka dhormo olode hi gunor moddhe uttom. Jotogulo gun age. Je tor mane sil palana gunor moto hono gun nai. Silero kolyan hoi silero soman, ei jogote onno gun nahi biddoman. Tahole silete kolyan hoi silero soman, ei jogote onno gun nahi biddoman. Tahole ar onno hono gun nei, silor moto gun nei. Tor sil tor olode somosto manjoro gun siyan, toro gun. Eto boro tor gun bere jebo, se gunan debotare mane guribi. Mod khaj, bang khaj, hintu mane utte doya nei, mijo hoda hoj, paji bodmaji goroj, hub boro gun tor hissu nai. Bekke doi, mane hi hoide, sadharon theke sadharon nei, bekke sari oi jebo goi. Ei hitte, iyen olode songkipto idu hoda. Tar pore tomar icche osto poriskar dan hitte gore, osto poriskar dan olode hono kale jeno Buddho dhormo baire hono hissu biswas no gore, Buddho dhormor aotai thai, se baire gele okkono jonmo bujai. Ei bhikkhu songho jodi no pai, siyen okkono jonmo. Ei hitte, ei hi hoide, odhormo bohul ode bhikkhu songho hino, kormo phole jonmo totha gorile grohono. Na paribe punyo kormo goride kokon, kirupe goribe ore punyo uparjon. O kirupe goribe ore punyo uparjon. Sadhu, sadhu, sadhu. Onek dej age, Buddho dhormo sidu se hoda suni no pai, bhikkhu songho no heba. Se odhormo bohul dejot. Te sekke tui hi punyo guribi? Sekke hotte pabore punyo, punyore pap. Ei sette, ei mane iya, osto poriskar na se ham gore te. Te hotte mui, mor je khomota, tara osto poriskar tor khomota hi? Mor khomota, Buddho dhormo songhor baire jabar no dong, ekkan. Taro khomota hi? Jonmo jonmantore doridro hule jabar no dong, hino hule jabar no dong. Sen ekkan hoda. Aro hi ham gore? Bektibore mui hi gorong? Mane iya, mui jonmo jonmantore hi gorong? Uccho hule, somriddhiban hule, tare mui duri lagang. To aro tui hi goroj? Probojja Buddho dhormo chorchar, mane Buddho dhormo nigottoto bekti gorong. Buddho dhormo nigottoto bekti golle sonnyas mondoli boiraggo bhab utponno oinei te, te jibonan suk pebo, bobe jibone tattun duk lagibo. Raja o, raja bo, dhoni bo, na se tuccho mone guribo te. Te mane te jibone tar anondo lagibo. Ei se hon gorong mui. Aro hi ham gore, aro bohut hissu gorong, tor moddhe gorong olode hi, mane hono Buddho ondoro polobot, hono Buddho samne, eso bhikkhu, ekhane shanti, ekhane mukti, mane iya, ekhane shuddhi jon Buddho hobo, songe songe sora bhikkhu aro ortho pai. Ei je condition-ot mui dan gorong, bhikkhu gore. Ei je mor ham, ta nirban sakkat guri dong. Ei je mane ortho dan gore. Jodi ortho gore dano punyo no thai de oi, to binno binno dhormo je gore. Buddho obissej oi pare. Te norok gele buli jebak sekke no obo. Hintu ete sariyo baje te debo na. Te mane hi hoide? Never go there. Mane iya, mane fire is suffering, jot kukka jot kukka no do. January de, ei time oi siyan. Ei hi gori, te Buddho te ortho poriskar gocche gocche, Buddho sasono romito oi, romito gore. Tattun ekko hosto no gocche guri gyan lab guri pare. Se punyo pholan dan gore, ortho poriskar dan. Ete ei khomota te rage, Goriban no de, ar dhoni gunore jai. Ei jebe rajyo gore dan guriyo. Tomar ecche sutro sunile ba ecche dan tan goccho, to ecche ei punyo phol tomar jidu sara jat, mane mane je ekkan de tomar karon guri ebong nirban ecche karon guro. Jidu utti tebar moton porijola tele ene de mukti odok, ittu uddar odok. Ei punyo phol, prithibi somosto manob jati hene sugi odok. Ebong aro onnanno prani gune pene sugi odok. Bole mogodan tungolo. Sadhu, sadhu, sadhu.